Teh mă tiêm yơh. Kơ mă ñăm nŭ ôh bơni lu. Ôi, lăp mă ñăm nŭ ôh. Ui đôč čơkeng. Anăm mă nŭ pơ Asheboro anai. Yơh. Anăm mă anai, anăm dua mơ̆ng ƀơi tơ̆ng tlam ƀơi. Anai, mă tiêm ñu anai. Ñăm, ñăm mă, lĕ anăm mă nŭ. Pă, pă anăm pă anai. Đơ mă nŭ yơh. Pă sĕ đơ pă quay phim đây, mơsĕ. Anai, tơgơ̆n gơ̆p mơi ka đu anai. Mă đu pơ anai yơh. Pă pơdeh, teh mă tĕč, teh mă rơti, teh mă tiêm, teh ho. Ka ƀuh sang nŭ anai, pă nŭ. Ka ƀuh sang nŭ. Truh pơ sang nŭ yơh anai. Mă tơ nŭ yơh, mă ka mă yơh, mă tơ yơh. Rai mă nŭ soh anai. Anŭn ang, ang kơ quay phim ñu dreh wă. Mĕ Thê rai mă anŭ anai čŭt čăm apet anai ñu anai. Dua dua yă hmư̆ anai. Tih anai yă hmư̆ yă anŭn yă. Mơ̆ng sa măng kơ hŏng kơ anai. Pah lĕ, pah đĭ anai, čoh, čoh anai. Čoh anai. Đơi sang sĭ anŭ prŏng đơi. Tung, tung. Mă tĕč răm čô kơ pă čô mă tĕč mă. Kơ ƀâo đơi, mŭt ƀơi anih, anih anŭ ƀâo đơi. Kơ ƀâo pĕk djơ̆ yơh, ñu hai ƀâo. Mă tĕč biah tơ anŭ ñu pơdeh yơh. Sang anŭ đơi sa, dua, klâo, pă, pă boh ƀơ̆ng sang. Anai klâo. Pơ anai dơ̆ng ha boh. Ha boh sang. Tơl ba pih tơm djai anai yơh. Dăm mă pah tơm drơi gih mă anŭn. Năm drơi bơ, mă ka mă gih năm drơi bơ. Anai mă anŭ ngă lah čă, ngă tuah bơ, tuah mơ̆ anai. Tuah, tuah mơ̆. Nao ah. Sang anai prŏng đơi, sang anai. Gŏp ngă djơ̆ yơh, ñu hai ƀâo. Sang anai prŏng đơi, đơi. Măt ƀu thâo ƀuh, yua kơ đa phê phê. Anai, mơ̆ hă ƀâo ƀu đơi. Ƀing kơ wai anŭ mi anai, anai rai yơh. Dip mă čai mă dip mơ̆n. Arăng lĕ mơ̆ mơ̆ng, lĕ čuh, anai, anai, anai. Lơi mă anŭ djai lơi. Anai si, anai mă anŭ djai kâo. Lơi, anai mă anŭ dip. Anai mă dip, anai dip. Mă ƀơi sang, ƀơi djai hă, djai mă djai hă. Anai, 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 glŏm lĕ, anai, glŏm lĕ, anai mă mơ̆ng tĕk ƀơi. Lĕ anŭ arăng công ty, mơ̆ng công ty. Mă steng, ngă sĭ, ngă, yua kơ tui anŭ anai. Sang tĕk. Lŏ, lŏ. 16. 16. Ană kơ anih pơkăt dơ̆k anai. Anih anai anŭ ƀiă tơ sat tơ. Anai, anai pơdih tơ anai. Anai. Ha tơ čuăk anai, ka abih lĕ. Tơl tuh, tơl tuh mơ̆ng tơ čuăk anai. Anai tui anai tui anai, tui anai. ngă. Ñu anai ngă dêh, tơgĕt ñu ƀu pơ̆n mŭt. Ñu mŭt mơ̆n ngă. Gih djai yua. Tơl kơ đal dŭng kơ tlăp, mơ̆ mơi huai lah. Anŭn lĕ ih čơt rai wĭt mă suen kâo ngă. Ngă tlăp. Anai, anai. Anai, anai. Wow. Anai. Tuh pơsah gitu. Anai, tơl ha tlôn teh, gơ̆p mơ̆ dơ̆ng lu hloh dơ̆ng, kâo mă dŭp mơ̆ anai biă mơ̆ pă kâo mă. Nŭ pô Asbro dih sao klei anai. Hă? Nŭ, nŭ. Anai lơ̆k djă anai ăm kak. Here's my southern slang. I speak it every day. I'm tryna get it poppin' each and every way. It's one nation under goons. My goons are stripping all these cats down here to under rules. Rules, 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 Time to get off of the ground. Time off of the, time off of the ground. Time off of the ground. Time off of the ground. Happy, happy, happy New Year. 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 Let's get started with a new hope and wishes. Let's move our feet and reach out your dreams and make it happen. Let's get started with a smile and peace, and see the future and don't look back. The life must go on. Happy, happy, happy New Year. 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 Sambut tahun baru dengan ceria. Sambut tahun baru dengan gembira. Hentakkan kaki dan ikuti irama musik dan bernyanyi. Ha, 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 ha. Sambut tahun baru dengan ceria. Sambut tahun baru dengan gembira. Hentakkan kaki dan ikuti irama musik dan bernyanyi. Ha, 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 ha. Let's get started with a new hope and wishes. Let's move our feet and reach out your dreams and make it happen. Happy, happy, happy New Year. Happy, happy, happy New Year. Mơ̆t set čương yơh anai, prăp met yơh. Tơmơ̆ng anai, Alan. 10:46. 10 mông hă. Yeah. Ƀơ̆ng hă, hơnă? Alan anai, ƀơ̆ng anŭn anai. Kâo ngă tơi yơh, pô mă hlơi. Wait, you put season on this meat? You put stuff on this chicken? You put stuff on chicken, eh? Stuff pô mă hă? Oh, this. Prăk ñu pơkơl ñu anŭn pơkơl nŭ. Pô, ơi, sa pô. Anŭn ñu khuă teh anŭn. Kơ anai gah, gah mriăn kâo anai lui. Prăk ñu anai kâo lui, ƀơ̆ng glŏm. Việt Nam anai. Ta kiăng ngă, ta Việt Nam anai. Anai măt kơ 10 mông yơh anai. Ƀă, tam, tra yun hă ya? Ñu, tŏk ăn grê tŏk, mă lăng lăng. Rui klei yơh, ih kơ rui amet. Anai tơlơi pơsat anai, anai, kai anŭn anai mơi čuh tơlơi pơ anai. Anai čŏk anai tlơp lĕ, anai čŏk bel, yua lu nuih. Puih. Tai ñu mă tŏ ƀiă đôč, ƀing gơ̆p mơi mă lu. Anai kai anŭn tơlơi anai. Čuh tơlơi pơsat anai. Mơ̆ng anai ƀing ta mă lăk hă. Anai čuh pơsat nuih djai čuh hlô đơi. Ƀâo đơi anai mă anŭn gơ̆p ƀô̆. Gơ̆p ƀô̆. Kơ gơ̆p ta ƀâo, mơ̆ ta lơdrăt, lơdung kơ mơi, huai. Ñu anai huai ƀâo. Ta gơ̆p ƀô̆ ñu ta ƀâo, ta tơl gơ̆p anai đĕk lal, tơl mơ̆ng dung kơ mơi. Anŭn anai huai ƀâo ta. Mŭt sang anŭn. Sang ñu prŏk mơ̆n. 2 sào, 2 sào, ha boh sang ñu anai. Ngă bŭng sang ñu rŏk anŭn. Ta mŭt ƀâo đơi lah. Sang anŭn. Tui anŭn anai mơ̆ng anai abih bang ƀing ta lăng phim mơ̆ hă. Anai tơ̆ng huă khơi. Anai sang mă tiêp ñu anai anŭn anai. Ha, tơ̆ng mơ̆ng lui. Ơ. Kơ lĕ ƀơ̆n mă sui sat biă anai. Kă čuh lĕ anai kuah ñu anai, kuah anai rơnăm anai. Kă čuh, mơi čuh lĕ čư̆ anai tlam brơi mơi. Mơ̆ng kơ 60. 50. Gih mă tui ƀơi anai, huai mă anai, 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 plăk. Anai, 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 tui 60 thơ. Khỏi kơ rao lĕ tih, kơ anai tui anai. Gih mă thi lĕ thâo yua la, ƀĕ kơ anai, mơ̆ ơi. Gih ngă mì lông mă. Mì lông ngă đi si anai, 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 hrah, hrah, ngŏ grê, ngă klon, anai. Tiêm anai kă eng ong, ñu. Kă čuh, ha čuh, tui mơ̆n sui, răm, ñu mơ̆ng jưk. Mơi dua ƀu kŏ tŏk tlam brơi lah. Kŏ mprŏng anai, kruč. Rai pơ sang ƀing mă lĕ thi tơ̆ng anai. Rai lăk ñu čuh nŭ. Mơguah anai, tlam brơi. Anai mơguah anai, mơ̆ rai. Anai blan 12, hrơi 31 anai. Thŭn 2022. Hello, rai pơ sang gih dơ̆ng anai. Rơ̆k ñu djăp sang gih kâo. Anai nŭ, anai nŭ ƀing Ama Lơthi anai, rai pơ sang ƀing Ama Lơthi anai. Anai kâo hmư̆ anai. Guah anai kâo rơ̆k yơh, ha boh sang anai kâo mơnao, sang mơtĭn. Bih lah, bih tlam brơi lah. Bih mơ̆n hơtuh mơ̆n kâo lăp. Mơ̆ lô. Bih hŏ? Ñu čuh tlam brơi yơh, bih anai, dŏ tơm anai, anai. Anai, ñu čuh lĕ lô yơh tlam brơi, ƀing Ama Lơthi čuh lĕ. Anai mă tŏ, anai mă tŏ dê nŭ, mă tŏ khul anai đôč. Đôl anai đôč. Đôl ñu ta čut hăng kơ đàng hoàng. Bŏk ñu hă, yua ta bŏk, bŏk, bŏk ngai. Bŏk ngai sat đôč. Ta bŏk ngai. Kâo, anai kâo lah kâo khĭn bŏk lah. Khĭn lah bŏk tơm brơi anai khŏp. Anai, ñu mă găp lah pô phưi yơh. Tŭn tŏ, tŏ, tŏ. Sal, sal, đôč, mă tŏ sal, sal, đôč. Quay anai, anai lah pô tơ kông ñăm nŭ dê bŏk. Anai, tŏ kông ñăm nŭ. Tlam brơi anai mă nŭ, anai čŏt drai soh, dua ñu mĭ Lơthi. Dua kơ drai soh. Gơ̆ anai, gơ̆ anai pŏk hlô tui mă anai. Čô lĕ ƀing tai prăk ñu lĕ. Tai prăk ñu, ñu lĕ ƀiă ha ƀŏk ta. Kâo lĕ brơi, kâo lĕ yang lĕ ñu duôn ƀing prăk ñu ƀing ngăn ñu anai, kâo lĕ ha ƀŏk ñu. Hiam lah gơ̆ tai gơ̆ anŭn, gơ̆ anŭn ñu lah. Mơi mơ̆n mlam, phưi điêt ƀu kăn đač, mơi lah. Phưi điêt ngă ƀu bơl bơl. Sang Ama Lơthi dơ̆ng, lăk nŭ ñu čuh gơ̆ ngă ka tlam brơi. Anai guah, guah anai, guah anai năm anai. Kâo nao mơ̆ng sang Ama Điêp, tui anai sang Ama Lơthi anai, sang Ama Tĭt anŭn mơ̆ nao ră sang Ama Tĭt. Yơh lăk čuh nŭ anai, anai, ka čuh anai ñu. Guah lă tŏ ñu anai. Mă lŏ thê anŭn tơ anŭn ñu mă tap lŏk anŭn, anŭn soh, anŭn. Anai, pih, pih, pih bar anai. Pih bar. Pih, pih lĕ hlâo mơ̆, dơ̆ng kơ sôt anŭn ja. Anai, dơ̆ng kơ ƀing ƀao anai hă kâo. Kâo lĕ jah lĕ hă, ăn mơ̆ lăng kơ đu hă ta ta. Bĕ kâo ta mă ngăp, anŭn lĕ, mơ̆ anai pioh lĕ dua ƀao, ô, kơ ƀă wai. Ô, djai lĕ, anŏ pôi lĕ djai lĕ anai lĕ, kơ pioh mơ̆ tui sôi ô, anŭn. Dua yua anai tơ̆ng djai, dua ñu mơlông anai, anŭn, anŭn lĕ. Ơ ƀai, pioh anai anai tui, is, prăng prăng anai, klaih anai, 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 tai čă, tai, anai, mă tai čă. Kâo ta hăt lĕ kơ đuaĭ lĕ. Pih lĕ hlâo mơ̆ dơ̆ng, sa jơbu. Lĕ anai jơbu anai sa se kơpet anai ñu, anai ñu kơ. Ñu ƀâo, ƀâo lĕ jơbu, ñu ƀâo hiam mơ̆n anai. Mă prăk lĕ hơtăt ñu anai. Taih anŭn yơh anai. Taih anŭn kơ čuh yơh. Anŭn công ty anai. Công ty Jrai. Ƀing gơ̆p, ƀing tơkan lĕ công ty Mi. Pô South Carolina, dua wang mơ̆ng, anai teh nao. Anai mă lŏ thê anai dua hrơi mơ̆. Dua hrơi mơ̆ ñu mơ̆ jơk, ñăm anŭn ñu anai. Ñu lu kơ lu tơhan kơ, tơhan ñu iâu ƀiă tơhan ñu. Tơhan anai blah dua hrơi mơ̆ ñu mơ̆ jơk, ñăm anŭn ñu. Hrơi ăn ƀu jơk ñu. Mơ̆ anŭn, anŭn tlâo pă wang mơ̆ng mơ̆, mơ̆ čuh mơ̆ jơk ñu. Mơi lăm brơi kơna ñăm tơm nah mơi lah, nah mơi lu lah, nah kơi tơm čô. Pơtơ̆ ngă anŏ ƀơ̆ng huă hơi. Pơtơ̆ ngă ƀơ̆ng huă, yơh ngă pơtơtač ñăm anŭn.